Color ah. Ikaw una. Opo. Go. Red. Brown. Blue. Maroon. Pink. Ano yun? Maroon, yung damit ni Utol. Okay. Pink. Green. Purple. Black. Yellow. White. Red. Orange. Ay, red! Yung ulit! Sinabi mo na yung red. Una-una mo yung sinabi. Ayoko. Oh. Blue. Orange. Green. Una sabi na yun eh. Ano pa yung natapituan? Di pa. Brown. Sabi na yan. Gray. Silver. Black. Gold. Ay, nasabi na yan. Black. Gold. Oh, sinabi ko na. Kamadaya. Silver. Ay, syempre, sabi mo black. Ang daya nitong itan na to. Light blue. Dandala yun. Light green. Butik, puro light ha. Daya mo ha. Dark green. Ano yun? Light green. Dark green. Ay po, may ano pa yung color? Dark blue. Dark red. Yung hinihigan ni Ingay mo naman, girl. Yung hinihigan ni Mama. Nasabi niya na yan, gray. Hindi po, ito. Pink, sinabi niya na. Pink bakla. Ano po? Wala, talo ka na. Bibilangan ka na. Light pink. Ay, wala naman light pink eh. Light naman talaga yung pink. Ano? O, talo ka ha. Category ulit. Patrigo. Kali. Blaze. Gray. Gel. Kali. Ay, Kali. Kaden. Ano, wala ka na. Ano tawag doon? Wala na, talo na to. 10, 9, 8. Baboy. Si ano? Si, yung pinsan ni Baboy. Ano? Si Lexus. Lexus. Si Kambal. Sino yun? Kambal yun. Magkamukha silang dalawa. Taga saan? Baby yun. Talaga, baby yun. Ano pangalan nga? Kambal. Hindi po, si Lita at si Laki. Ganun yung pangalan nila. Kasi yung Si Burnok. isa, yung sa akin, malaki. Si Burnok. Land Island kayo.